Юратаҫҫӗ. Московскисен ҫемйи. Хисеплӗ туссем, ноябрь уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшне нихӑҫан та манса каймастӑп. Ма тесессӗн, шӑп та шай 10 ҫул каялла ноябрь уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче кунӑн иккӗмӗш пайне пачах та астумастӑп. Эппин, уявӗ ӑннӑ теме пулать туссем, 10 ҫул каялла Московскисен ҫемйи ҫаврӑннӑ. Ҫак кун Регина тата Алексей пӗрлешнӗ кун. Саламлатӑп! Хытӑрах туссем! Саламлатӑп! Нумайӑшӗсем программӑра кӑштах пӑхӑнсан темех пулмасть пуль-ха, Горько! Ну, сӑмаха май, ҫак залра качча кайман хӗрсем пур-ши ҫук-ши алӑ ҫӗклерсе кашшӑн. Пур пулмалла. Хӗрсем, тӑхтӑр, пилӗк секунд Регинӑпа калаҫса татӑлма тӑрӑшатӑп. Регина, ҫак букетне залалла ывӑтса яма хирӗҫ мар-и? Туссем тӑвӑллӑн алӑ ҫупса Регинӑна ҫакӑнтарах патнерех пырса ҫулӑмпа ҫаврӑнса тӑма ыйтасшӑн. Ну, качча кайман хӗрсем, алӑсене ҫӳлелле ҫӗклерӗр, хытӑрах, хытӑрах. Регина куртӑр хӑш еннелле ывӑтмаллине. Ну, тӑвансем, ҫӗнӗ йӑла-йӗркепе качча кайман хӗрсем ҫине авланман каччӑна пӑрахаҫҫӗ. Анчах та букетне пӑрахас Саламлатпӑр каччӑ пулин. Ҫакӑнта варрине тухса сул аллуна, сана пурте курччӑр, тӑвансем. Ҫак хӗрӗн телейӗ пур. Ну, Алексей, сирӗн ҫемьере те телей хуҫаланасса эпир чун-чӗререн шанса тӑратпӑр. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса тепӗр хутчен саламлар та. Спасибо, всем доброго,